Саха телевидениетин көрөөччүлэр дорооболоруҥ, эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини сэргэҕэлээн эрэҕит. Ыытааччы мин аатым Павел Никифоров. Бүгүн биһиги Николаев Григорий Трофимович диэн Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгиттэн төрүттээх бастыҥ снайпер туһунан кэпсэтиэхпит. Кини Украинаҕа анал байыаннай операцияҕа баран, хомойуох иһин биһиги кэккэбититтэн балаҕан ыйын маҥнай күнүгэр туораабыта. Кини оҕо сааһыттан эһэтигэр иитиллэн, саха сатыырын барытын сатаан улааппыта. Итиэннэ эһэтэ буоллаҕына хос аата буойун диэн этэ. Ол да иһин буолуо олох хорсун, инники күөҥҥэ киирэн иһэр байыас быһыытынан кини улааппыт буолуон сөп уонна армияҕа туохтан да толлубакка бастакынан барбыта. Хоро нэһилиэгэ улуус кииниттэн 15 километр тэйиччи Бүлүү эбэ хаҥас кытылыгар нэлэһийэн сытар. Күн бүгүн 1015 киһи олорор. Былыргыттан сүрдээх дириҥ историялаах, дьоҕурдаах идэлээх чулуу уустар түөлбэлээн үөскээбит үтүө-мааны дойдулара. Ол да иһин биэриибит геройа Григорий Николаев убайа ийэтин бииргэ төрөөбүт быраата кэлиҥҥи сылларга өйдүүн-санаалыын, куттуун-сүрдүүн уларыйан сылдьар. Гарааһын иһигэр мастарыскыайы тэринэн, эбиитин туттар тэриллэрин бэйэтэ мындырдаан оҥорон күннэтэ уһанан түбүгүрэр. Тимир ууһа киһи уруккута Сафрон Хантаров диэн этэ. Онтон кэлин дойдутун, түөлбэтин сирдэриттэн ситимнэнэн уонна төрүччү, өбүгэ күүһэ сабыдыаллаан аатын-суолун Тыымпы, Ньургун, Догдо уола диэҥҥэ уларыттарбыта. Бэйэтэ этэринэн айыылар биэрбиттэрин арыйан тимир ууһа буолбут, итиэннэ биир идэлээхтэрин кытта дьүөрэлэһэн, үөһээҥҥилэр үһүйүүлэринэн үһүө буолан биир эйгэҕэ киирэн үлэлииллэр. Быраата биэриибит геройа анал эпэрээссийэҕэ баран суох буолбутун туһунан ураты көрүүлээх. Бу патриотизм диэн, дьон туһа диэн, дьиҥ туһа диэн хас биирдии киһи баар буолуохтаах. Оһуоба эр киһи. Эр киһи бу ил-эйэ иитин тутааччы эр киһи этэ былыр-былыргаттан. Бу дойдутун көмүскээччи кини буолар. Бар дьонун, аҕа ууһун, кыамматы, кыраны көмүскээччи эр киһи. Бу кини толоруохтаах программата дьылҕаннан айыллыбыт иэһэ. Мин уолбуттан ити племянникпыттан астынарым диэн ытык иэһин толордо, дьылҕатын толордо. Кини бу отучча сылга туох да байабын коммерция оннук бизнес бу хайдабын диэн оннугар кини дьонум туһа, дойдум туһа, дьиҥ туһа диэн. Бу айбытым диэн кимий диэн туһа токкуйга кэлэн итинник базалаах, итинник кута энньэлээх барбытыгар мин үөрэбин. Мин астынабын уонна киэн туттум. Григорий Николаев Үөһээ Бүлүүгэ Хороҕо 1986 сыллаахха алтынньы ый сэттис күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Александра Васильевна соҕотох оҕото этэ. Үс сааһыттан сэттэтигэр диэри дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка ийэтэ үлэ булан онно тиийэн олохсуйбуттара. Онтон 1994 сыллаахха эһэтэ Баһылай Николаев буойун ыарытыйан Ийэтэ аҕатын көрөн-истэн дойдуларыгар Хороҕо көһөн кэлэн устунан олохсуйа хаалбыттара. Биэриибит геройа нууччалыы саҥарбыт оҕо сэттэ сааһыттан Үөһээ Бүлүү киинигэр нуучча кылааһыгар икки сыл үөрэнэр. Үсүһү-төрдүһү Хороҕо бүтэрэр. Онтон бэһистэн онуска диэри аны Бүлүү куоратыгар көһөннөр үөрэҕин онно салҕыыр. Үҥкүү кылааһын ситиһиилээхтик түмүктүүр. Ол кэннэ Дьокуускайга 2004 сыллаахха Азия оҕолорун оонньууларыгар үҥкүүгэ кытта киирэ сылдьарын, туттар-хаптар дьоҕура тупсаҕайын «Сандал» диэн этнофольклорнай бөлөх салайааччыта Станислав Катаков баарыгар таба көрөн үҥкүүһүтүнэн ылаары уон биириһи куоракка бүтэрэргэ ыҥырар. Ону истэн көһөн кэлэллэр эрээри, Григорий оскуолата табыллыбакка, уон биирис кылааһы биир сыл хойутаан, 2006-ҕа иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа бүтэрэр. Онтон төрөөбүт дойдутугар төттөрү эргилиннэххэ Бу урут манна школа этэ да? Бу аҕуан сылларга тон маһынан тутуллубут оскуола этэ. Онто билигин интернат? Билигин интернат буолан турар. Аха, өтө таас школа кирбиппит кэнниттэн. Тон быраатым Гриша бу оскуолаҕа кыра класстарга үөрэммитэ. Уонна бу киниэхэ аналлаах бэйэм ити санаабыттан кыра стендэ оҥордум. Оҕолорго оҕолор биллиннэр көрдүннэр маннык дойдубут биир биллэр уола баар диэн. Мариса Николаева диэн Гриша ийэтин бииргэ төрөөбүт эдьиийэ биһигини хороҕо көрсөн истиэндэ оҥорбутун билиһиннэрдэ. Биэриибит геройа 2015 сылтан саҕалаан Украинаҕа сылдьыбыт. Никола Якутзик диэн позывнойдаммыта хорсун сырыылара инструктор быһыытынан үлэлээбитэ сырдатыллыбыт. Ону күннэтэ туттан тахса оҕо хараҕын далыгар хатаан ааһар. Эдьиийэ киһи Николаевтар Уус Алдан Өспөх улууһуттан силистээхтэрин уонна былыр бойобуоду түһээнин сөбүлээбэккэ Бүлүү эҥэр көһөн кэлбиттэрин быһаарда. Григорий эһэтэ тоҕо буойун диэммитин кэпсээтэ. Хорох дьоннору бу манна Бүлүү эҥэр кэлэннэр Аһыкай диэн сир баар. Ол Аһыкай наһаа кыра алаастардаах, онно олохсуйан көһөн кэлбиттэр. Дьонно кэлбиттэр эбит баайдар, аата ааттаммат улахан ойууттар уонна туох тимир уустар иҥин уонна чаҕардары буланнар кэлэннэр оҕурдук элбэх баа киһи кэлбиттэр. Оттон ол кэлэннэр дьэ өспөхтөр диэн өспөх ууһа диэн олохсуйаллар. Онтон биһиги эбэбит Огдооччуйа диэн төрүүр уонна Огдооччуйа кэргэнэ Баһылай Ньукулаев. Ол кини буоллаҕына туох уоллаах? Үс уоллаах. Бастакы уолу татаар диэн ааттаабыттар, улахан Баһылайы. Иккис уолу буоллаҕына киһи тобугар маныга аҕатын тобугар сатаан олорбокко наһаа мөхсөр иҥинэ эбит, ол иһин мөчөкөй диэбиттэр. Онтон биһиги аҕабытын буоллаҕына кытыгырас, күүстээх, сытыы, һымса баҕайы оҕо эбит. Ол иһин кинини буойун диэн ааттаабыттар. Сытыы-хотуу Василий Николаев буойун Аҕа дойду сэриитин кэмигэр уончалаах оҕо хоргуйан өлсүһэн бииргэ төрөөбүттэрин кытта дьон куйуурдаабыт ойбонноруттан хос куйуурдаан үссэнэн тыыннаах хаалаллар. Аны хороттон чугас Оттоох диэн күөлгэ балыктаан тохсус ойбонноруттан төлө тэптэрэн, сыарҕа муҥунан собону таһааран нэһилиэк элбэх киһитин өрүһүйэллэр. Оннук олоҕу олорон, эрэйэҥ эринэн тэлэн, үс сыл армияҕа сулууспалаан, кэлин ыал буолан сэттэ оҕону төрөтөн, Онтон аҕамсыйар сааһыгар Гришаны үлэҕэ, булка, балыкка уһанарга үөрэтэн, эр бэрдэ буоларыгар туспа кылаатын киллэрэр. Григорий Николаев оскуола кэннэ 2006 сыллаахха Дьокуускайга экономиканы уонна быраабы үөрэтэр Байкаллааҕы судаарыстыбаннай университет филиалыгар үөрэххэ киирбитэ. Ону сэргэ менеджеринэн үлэ булан хамнастаммыта. 2009 сылга үөрэҕин бүтэрэр, онтон ыла байыаннай олох саҕаланар. Хабаровскайга Амырдааҕы Комсомольскай куоракка ракета чааһыгар сулууспалыы барбыта уонна өйө-санаата уларыйан кэлбитэ диир ийэтэ Александра Васильевна Николаева. 2000 уоҥҥа төннөн кэллэ уже төннөн биир сыллаҕа дии. Төннөн кэлэн баран дьэ биһиги оҕобут дьэ кэлэн биһигини кытта дьэ үлэлиэ эмиэ үлэтигэр төттөрү киириэн дии саныыртахпытына уолбут буоллаҕына ийээ мин миигин мин барабын миигин ыҥырдылар диэт. Хабаровскайга ыҥырдылар диир генштабка барабын диэт. Онтон эмиэттэн ол хаҕаттан оҕобун хаһан даҕаны уже били оҕом характерын мин билэр буоламмын чэ чэ барымайын диэбэтим көҥүллээтим чэ бар барар буоллаҕын диэбит чэ батыга таардыбыт оҕобутун. Уоҥҥа? Иккитинчи уоҥҥа. Кэлээт даҕаны. Аха кэлээт даҕаны сразу барда. Контрагынан илии баттаан кини 72 62 диэн баһылаат военнай чааска генштабка киирдэ. Онно сылдьаарын эмиэ биһэ арай оҕом сүтэн хаалар. Ол сүтэн хааларын буолан наһаа дьиктиргиибин. Ону сүтэн баран чэ ый буолан баран иин холобура миэхэ сибээскэ киирэр. Хайатаан ба ханна сырыттын диэтэхпинэ полигоҥҥа сырыттыбыт диир туохха баран ону үөрэннибит. Хада биир ый баһы үөрэтэ хайыыр буолла. Аа чонтон маама э ийэ оннук буоллаҕа дии полигоҥҥа үөрэтэллэр иин диэ дьону үөрэтэбин иин диир. Онно кини бастаан ефрейтор сержант буолбута. Онно сылдьаран. Сержаны тугунан бүтэрбитэ. Армия бүтэрбитэ, онтон туохха кэлэн өссө контрагар кити сержант, старший сержант буоллаҕа дии. Оттон кэлин хаддара таайаһанныгын боҕорааһа ханнара сылдьар быһылаахтын олох таайабын. Ону эппэт, олох кэпсээбэт. Кэлэн да баран кэпсээбэтэ биһиэхэ. Кэлин биирдэ олох хойут билиммитэ дии. Арай оҕо военный разведканы ылар, тугу ылар игин олор. Гурууну ылар игин арай бырааһынньыктар игин. Оттон чэкэп биирдэ эттэ. Онно эттэ. Ону биһиэхэ өссө иккитэ диэн эмиэ кыччатар. Кавказка сылдьыбыт эбит. Онтон паара кэлин истибиппит түөттэ баран кэлбит. Ити сылдьар контракка сылдьарын туххары. Ол икки тыһыынча Кавказка контракка сылдьыбыт. Ол сылдьыбыт бэлиэтэ бу баар. Бу. Участие бар. Ити сылдьыбыт бэлиэтэ. Кавказка сылдьыбыт бэлиэтэ. Онтон буоллаҕына барыта кистиэбил этэ ол оттон манна диэтэхпинэ туох да билигин кисти өлбүтүн кэннэ туох кистиэбилэ кэлиэй ГРУга баар эбит буоллаҕа дии онтон снайпер разведчик снайпер диэн. Россия Федерациятын сэбилэниилээх күүстэрин Генеральнай штабын кылаабынай управлениетыгар сулууспалыы сылдьан Григорий Николаев 2013 сыллаахха ийэтэ ыалдьан эпэрээссийэҕэ киирэринэн дойдубутугар уоппускаҕа кэлбитэ. Ол кэннэ биир ый көрөн-истэн баран эмиэ барар. Онтон ийэтэ ыарытыйарын иһин устунан уурайан кэлэр. Мэҥэ Хаҥаластааҕы полиция отделыгар Павловскайга үлэҕэ киирбитэ, участковай буолбута. Манна санаттахха ийэтэ 2008 сылга ыал буолан Павловскайга көһөн кэлбиттэрэ. Григорий арыгыны иһии утары профилактика үлэтин ыытан, бэрээдэги көрөн, аны буруйу оҥорууну алтаны арыйан бар дьоҥҥо сөбүлэтэн турар. Ол сырыттаҕына үгүспүт өйдүүр түгэнэ күөдьүйэр. 2014 сыллаахха Украинаҕа судаарыстыбаннай урусхал буолар. Өлбүтүн да иһин дьыалата тыыннаах Степан Бандера сирдьиттээх неонацистар өлө тураллар. Айдаан-майдаан тахсар. Одессаҕа профсоюз дьиэтигэр дьону тыыннаахтыы уоттууллар. Ону Григорий Николаев телевизорынан көрөн уонна социальнай ситимнэртэн ааҕан хайаан да барыахтаахпын диэн санааҕа ылларбыта, ону билэммит туорайдаһа сатаабыппыт дииллэр Бүлүүгэ бииргэ үөрэммит доҕотторо. Онно баран эрэбин диэн эрийэ сылдьыбыта, эрийэн биллэрдээди. Түгэниэһинэ биһи ону сөбүлэспэт табаарыстар хайдах сөбүлэспэтэхпит да буоллар кини ол бэйэтэ бэйэтин чувствотыгар били эппиэтинэһигэр за страну диэн за родину оннук тыллаах буолааччы кини справедливость диэн киниэхэ бастыгынан тылыгар турааччы. Эн миигин патриотканы ииппитин батта диэтэ. Ты меня воспитала патриотом, я поеду диэн буолла. Аны уже бардын бардын давно кэпсэппит Александр Крот диэн киһини кытта. Онон наһаа элбэхтэ этэр, наһаа элбэхтэн эрийэ сыртылар диир, коммерческий организациялартан диир. Хаттыга. Мин наемник быһыытынан, оны мин аккаастаатым диир. Ол иһин эрий-дэрий буолаллар этэ. Оттон дьэ бу крот, кротка түбэһэн бу призрактары булан онно барарга санаммыт, оны эттэр. Онно тохторо да суох диир этэр эмиэ аппыһардар наһаа наадалар, мин курдук дьоннор наадалар, мин уопуттаах киһи бардахпына табыллар диэтэ. Онно баланна бардын эмиэ биир да хачин төлөөбөтүлэр. Онно мин баланна батам ийэ киһи быһыытынан ол кроту кытта прямой тахсабын эҥэ телефонунан кэпсэттим. Бу оҕото оҕоҕун ыытан эрэбин, хайда-хайда балаһыанньа ыытабын диэммин. Онно ол киһи малтаччы эттэ. Биһиэхэ килиэп аахар, арыылаах аахарына көрсүбэппит диэтэ, биһиэхэ тохпут табах диэтэ. Григорий Трофимович Николаев 2015 сыллаахха дойдубут туһугар атаҕастабыл утары Донецкайга аттаммыта. Барар төлөбүрүн барытын ийэтэ уонна аймахтара уйуналлар. Тиийээт да ызбыты сэбинэн ытан, бэйэтин көрдөрөн Алексей Мозговой аатынан «Призрак» диэн механизированный биригээдэ взводун хамандыырын солбуйааччытынан, онтон 2016 сыллаахха хамандыырынан талыллан неонацистары кытта кыргыспыта. Ол сылдьан Григорий смартфонугар буола турар быһыыны устар идэлээх этэ. Холобур, бу Донецкайга Дебальцево оройуонугар. Во, сегодня 15 число, 15 февраля 2015 года, день, когда объявлено перемирие с украинской стороны, по нам бьют артиллерийским огнем. Напротив стоит вон дом, в него тоже попал снаряд, мирные погибли. Биэриибит геройа бар дьон көмүскэлигэр 2019 сылга диэри сылдьар. Дуоһуна үрдээн рота командирынан талыллар, капитан званиелаах этэ. Ол тухары элбэх геройдуу быһыыны оҥорор, сылга биирдэ дойдутугар дьонуттан харчы ыыттаран кэлэн барар, байыастары кэпсииллэринэн хаста да миинэ иитиллибит хонуутун соҕотоҕун туораан, украинецтар снайпердарын, аппыһыардарын сайылыыр эбит. Үстэ улаханнык контузиялар. Григорий снайпер буолан Украина күүстэригэр элбэх хоромньуну оҥорбутун иһин анарааҥҥылар 3 мөлүйүөн гривна харчыны төбөтүн иһин аныыллар. Ол туһунан барыта Кыым хаһыакка суруналыыс интервьютугар суруллубута. Холобура кинитинне биир үчүгэй хаачыстыбатын эмиэ таба тайанан журналист быһыытынан хөп ыйыппыт. Оттон малтаччы ыйыппыт эбит Магнанова. Туох диэн ыйытар. Эн дьэ снайпер буоларыҥ дьону өлөрөттөн бэйэҕэр туоҕалбаккын дуо диэн. Айаха куһаҕан буолтахтуу диэн. Оны этэр кини этэр эбит, эппит эбит. Мин оптиканан көрөбүн диэн. ВСУ диэн шевроннаах буоллаҕына мин кинини өлөрбөппүн диэн. Тоҕо диэтэххэ бу эмиэ бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн буолбакка кинилэр күүстэринэн ылаллар диэн. Ол иһин мин кинилэри өлөрбүт этим. Мин бэйэм тугум диэн бу сыалым хоругум диэн биһиэхэ аахха иһигэр Россияҕа фашизм диэн суох, нацистскай биһиэхэ фашистский хаппыкы биһиги дойдубутун биһи буорбутун үктээбэттин диэн санаалаах эбит. Ол иһин кини крестиктаах буолалар даҕаны, оннуктары өлөртүүр олору хуаххынар эбит. Дьуктуур диэн буоллаҕа дии өлөртүүр эбит олору. Олору сырсар эбит. Аны вот холаҕын эмиэ кэпсээҥҥэ баар биир олучай бар эмиэ туох Запад буоллаҕа дии туохтан кэлбит эмиэ улахан аатырбыт снайперы кытта биир-бииргэ киирсээһини туһунан баар уолаттар кэпсииллэр. Киирсээһинигэр эмиэтэн хас да күнү быһа бултаһан бэйэ-бэйэлэрин бултаһан мин оҕом кыайыылаах тахсыбыт. Ити хаҕан ити икки тыын чуган эталлах. Ол иһин буолан оҕом наһаа илиитэ талааннаах, бардыа барын хайыр буолан оҕобун уже били дьон билэн Донбасста билэннэр 2016 сыллаахтан кэннили Якутик диэн позывнойларыгар легендарный Якутик диэн ааттаабыттар, ол туһунан быйыл эми өлбүтүн кэннэ билдим. Якутзик бойобуой өҥөһүн мэдээлинэн Георгиевскай кириэс уордьанынан уонна Донбасс олохтоохторун аатыттан бэлиэлэринэн наҕараадаламмыта. Эр бэрдэ дойдубут туһугар туруулаһан 2019 сыллаахха төннөн кэлбитэ. Павловскайга ийэтигэр көтөр кынаттаах бииһин иитэргэ көмөлөһөн предприниматель буолан грант ылан хотон туттан хаһаайыстыбаны хаҥаппыта. Ол да олорон патриот буола иитиллибит Григорий Николаев Горнайынан, Чурапчынан, Тааттанан сылдьан дойдубутун эмиэ көмүскээн турар. Бииргэ курдуктан иккитинчи биир сыллаахха улахан ойуур баһаара ааспыта Саха сиригэр. Онно буолан киһи бэйэтэ кыттыбыта доброволец быһыытынан. Олор быстарыгар булан чаҕылхай чаҕылхай киһитинэн мин Григорий ааттыам этэ. Тойтахына кини бу биирдэрэ баран кэлбэтэҕэ. Орохтортон үс күнүлээн маан, биир күнүлээн маан диэбит курдук дальше кыттыыны ылбатахтара. Кини буоллаана үстэ, үс улууска үлэлээбитэ. Кэнники истибитим, Григорий доруобуйата хочотуһуга эбит. Били контузиялаах, ранениялардаах буолан, ити буруо, буруоттан эн ити давлениета иин көтөҕөллөр эбит. Ону ийэтэ барыма ин диэхтаабыт эбит. Ону хайда барым ой бу тыабыт умайан турарын билэ-билэ хайдах олоруохпун диэн күһүнэ барбыт эбит. Ол курдукуттан мен көрдөхпүнэ олох да патриотизм диэн киниэхэ көстөр. Григорий холобур кэнники барарын туһана эппитэ СВО-га. Ону мен тоҕо бардын диэн ыйыта булам диэн. Хайда барым ой диэн була кини. Кини уратыта диэн били контрактниктар бааллар холбур хаччы гайын диэн курдук үлэлии барбыттар. Кини буолла доброволец быһыытынан хамнаатам сүүрбэччи тыһыынча буолаах ыйга. Биэриибит герой 2 сүүрбэ сыллаахха анал байыаннай эпэрээссийэҕэ кулун тутары 24-үгэр аттаммыта. Екатеринбургтан 27 байыаһы талан ылан олоро дьарыктаан илдьэ барбыта. Инструктор быһыытынан снайпер буоларга, разведкалыырга, өстөөх ир суолун ирдииргэ уонна датын байыаннай дьыалаҕа саҥа байыастары эрчийбитэ. Холобур бу бэйэтэ устубута. Здесь пулемет будет. Па-па, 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 па. Постреляли. До рубежа. Присел. Попадание. Взяли. Взяли трехсотого, побежали. Чаҕылхай байыас, снайпер, Донецкэ сирдэринэн анал байыаннай операцияҕа хорсуннук кыттар. Онно бииргэ сулууспалаабыт доҕоро хайдах туох сылдьыбыттарын быһаарда. Участвовали мы вместе вот, в летней кампании 22 года в одном отряде, в разных подразделениях, но в одном отряде. Выполнял обязанности старшего группы. Ну вот, например, один раз мы вышли, шесть человек, три двойки. Мы вышли вперед всех остальных. А командир одной из двоек, ну, старший этой двойки, остался позади, отправил вперед своего ведомого, ну, хотя не должен был так делать. Во второй двойке тоже старший двойки оставил своего ведомого, ушел вперед уже сам. Вот и Кудзик, получается, я у него был ведомым, он меня не оставил. В итоге мы дошли до позиции, и после обстрела оказалось, что вот под обстрел попали вот эти вот ведомые, которые потеряли своих ведущих и, ну, в принципе, не понимали, что делать. Не поступали команды, и вот во время обстрела Якудзик вышел с укрытия, нашел этих двух бойцов, потому что он знал, что их там оставили, вон, ну, с другой стороны дороги. И буквально за шкирку притащил их вот, в укрытие. Ну, по сути, если не жизнь спас, то здоровье. Байыаннай аппыһыар, снайпер, инструктор, уопуттаах бастыҥ байыас быһыытынан Григорий Николаев дойдубутугар сыаналаах каадыр этэ. Онон сирдэтэн кинини араҥаччылыыр түөрт харабылан аабыттара. Оннук сулууспалаан ыам ыйыгар дойдубутугар эргиллэн кэлэр төрүөттэммитэ. Онтон бэс ыйын бүтүүтэ иккистээн эмиэ барар. Ыам ыйыгар буоллаҕына миэхэ эмиэ улаханнык бу ыалдьан хааламмын төннөбүн диэн командованиетыгар этэн кинини оттон убаастааннар ыыппыттар этэ. Арай балаһаттахпын оҕом мин барабын диир. Ону хайдах бараҕын этэ Мытыйалаах бэйэҥ кэпсээбитин итинник кыргыһыыгыттан барбатыҥ хөппөтөйө доруобуйаҕын көрүнүөҥ этэ диэтэҕим дии уонна мин доруобуйам да мөлтөх диэтэҕим дии. Ону мин хайдах даҕаны уолаттарбын быраҕар кыаҕым суох, парни без меня пропадут диэбит. Ону була манан аһан тэрийэнэй бу мин балаһаттан тахсабын нэһиилэ олоробун. Ону барарды таҥаһым барытын бэлэмнэммит, барытын уктубут. Оны такси кэлэн турар тахсаа туран эттэ мама если что у тебя будет все диэт. Бу иккис бараһанны туох да кистэлэ суох кини туоҕунан контракт суруйсан барбыт. Ол контракт суруйсан барарыгар буоллаҕына барытын мин ааппар суруйбут. Мин ийэм эмтэниэхтээх диэн уолаттыгар этэр эбит. Мин ийэм эпэрээссийэлэниэхтээх, мин ийэбэр хаччы оҥоруохтаахпын диэн күчү кистээбэккэ эттэхпинэ. Маныаха иккис барыыта Якутзикка бүтэһик сырыыта буолбута. Дойдубутун көмүскүү сылдьан балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр олохтон туораабыта. Арай мин эдьиийдэрим аахха биһи бөлөхтөөх биэс ситим диэн. Арай голосовой ыыппыт. Миэхэ ыытта, манна эдьиийдэрбэр ыытта. Аны голосовой ыытта «Будьте всегда вместе» диэн этэлбэх патыллардаах «Будьте всегда вместе, поддерживайте мою маму» диэн. Бу аата барытын этиттэрбит курдук барытын билэр курдук. Хаһан да кинилэри кытта кими да кытта покаласпа, бырастыласпат этэ. Ол күн биһи бириэмэтин 12 чааска, кинилэр бириэмэлэринэн 6 чааска бириэмэннэй дислокация диэн ааттанар. Онно илдьэн иһээрэн, ол икки киһини илдьэн иһээрэн, онно обстрелга түбэһэн, онно өлөр. Тута, тута барар. Туохсуна кэпсээбиттэр обстрел туһунан? Асан дронунан көрөннөр онтон тибаһа Массыынаҕа да? Массыынаҕа тута өлбүттэр. Осколочное ранение в голову. Хас киһи? Үс буоланнар. Тяпа диэн эмиэ уруккаттан туохха шахтер уол, уруккаттан киниэхэ эмиэ уруккаттан билсэр уола призрактан хаалла. Питер уола эмиэ уруккаттан билэр уола фельдшер уол Гиппократия позывнойдаах. Онтон этэбин олох урут да киэн туттар этим, билигин да киэн туттабын, өлбүтүн да киэн туттабын диибин. Курут элбэх бэйэм хоһооннордоохпун, оҕолорун хуруйбут хоһооннордоохпун. Онно да куруук этэбин, эмиэ хуруйабын, оҕобунан киэн туттабын диэн. Өстөөх халыҥ уорҕатыгар фашист сыдьаана куорҕайан, саһан сытар сиригэр саа-саадах тутаҥҥын, ийэ дойдун туһугар хааҥҥын тохпут Донбасскар көҥүл туһа эн диэҥҥин уот кутаа ортотугар өстөөхтөрбүт утары кимэн киирсэ сырыттаҕын. Сорох дьон өйдөөбөт, ырааҕы ыҥаарбат, күннээҕинэн олорор өйдүү сатаабат элбэх. Арай наата адьырҕа ыга анньан кэллэҕинэ, фашист үөнэҕи дьаана ааммытын тэлэйэ астаҕына, уолуйан соһуйуохпут турдаҕа хойутаан. НАТО тэрилтэ аҕа баһылыктаах Америка холбоһуктаах штаттара Украинаны күөттээн Россияны урусхаллыыр оҕуруктаах дьайыыларыттан Григорий Николаев дойдубутун 2015 сылтан көмүскээбитэ. Кини эр бэрдэ буолан тахсарыгар оҕо сааһыттан булка, үлэҕэ, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буоларга үөрэппит эһэтэ Баһылай Николаев буойун тус оруоллаах. Оҕонньор бархан сэрии кэмигэр аччыктааһын боҕуна аһаан, тургутуу боҕуна аһаан, эрэй боҕуну көрөн, оҕонума эмиэ били уһаҕана армия баран иэһин төлөөн кэлэн кыһыл буойун дэммит. Кытаххай киһи кырасыабай таһа халарга көрдөххө кып-кыһыл киһи буола бааһан эйдиҥи киһи ону кыһыл буойун диэн ааттаабыттар тапталаата. Ону буоллаҕына кини оҕотун ол уолун алдьархайын күүскэ олох таптыыр алдьархайын сүрдээҕин ылларбыта ыһыраҕа. Ити бокуонньук уолга. Оһуоба кинини өрө туппута. Уол дьылҕата итинник барыытыгар буойун диэн тыл бу тыл мээнэ этиллибэт. Киһиэхэ аат мээнэ бэриллибэт. Бу аҕа ууһун батыһан иһэр ааттар улахан суолталаахтар. Ити барыта эйгэҕэ үлэлэһэр бу аҕа ууһун суолун тэнитэр Иһин биир күүстээх буолар. Ону ити ааты кинини аатын ити буойун диэн аатын толору толорбут ол Григорий буолар. Григорий Трофимович Николаевка бииргэ сулууспалаабыттара эрчийбит байыастара суох буолбутун билэн бэйэлэрэ туспа видеоролик оҥорбуттара, ийэтигэр, аймахтарыгар дириҥ кутурҕаннарын тириэрдибиттэрэ. Встанем, встанем, пока еще с вами мы живы, и правда за нами. Там сверху на нас кто-то смотрит родными глазами. Они улыбались, как дети, и в небо шагали. Встанем и ближе к ним станем. Встанем, встанем. Маны сэргэ Сармат диэн лааҕыртан инструктордаабыт оҕолоро эмиэ видео оҥорбуттара. Хорсун байыас бу олохтон барбытыгар социальнай ситиминэн араас регионнартан сүүсчэ киһи курус этиитин ийэтигэр ыыппыта. Мантан да көрдөххө, Александра Васильевна Николаева соҕотох оҕото киһи быһыытынан бар дьоҥҥо олус сөбүлэппит, дойдубут туһугар атаҕастаммыкка-баттаммыкка, халыҥ хахха, суон дурда буоларга ананан төрөөбүт эбит.